Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan, ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Apor edampi bomsi, pini ke ningkan arjon angbong throksi abhomkuru arni nanglelo. Pini arni aphan ilitum sonthom Bible kaporhi angdeng do, aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang, Kurusar Samuel akitap aphrangsi abang pensi ilitum ke-endam, angdengpi 26, angdengso 2, 7 lapen 9, 12 pen 13, 22 pen 23 an alam. Labangso angkung along ilitum aphan Samuel ason ason alam ekethan do. Ason kaprek alam ke kalilo, kenangsot alam. Ili monit atum keklem nangji, kedam nangji. Kopuma, kosonma, pu a-ot adur alam. Langtha, angdengso 2 along lason kipudam do, Saul David aphan rivunglo. Kanghonji pu aphan kali, kapithiji pu aphan rivunglo. David ta kat nangkoklo, habit haram chepatudam nangkoklo. Anke la angdengso 7 pen 9 along lasonsi ilitum kaporhi long. David si Saul aphan pholoklo. Aning hangte doipet ta longlo. Bonseta alangli Saul aphan pithithedet. Anke angdengso 12 pen 13 an along ilitum David Saul achir lapen alangbong keponpi alamsi ekethan. Aningve Saul recho lapen asipahi atum amek kejangklip ahut, David lapen amokha atum latum aphan phodamlo. Ning hangte pithi-et ta longlo. Bonta David lason klemkle si alangli Saul achir lapen langbong ponpidet si damruklo. Puthot arni, atheke angdengso 22 pen 23 along David ha anglong kaprek pen Saul atum kedo anglong anatthu nangpangno si hadak pen nangsarlanglo. Ase kethe pen alangli nanghanglo. O Saul, patuve nele nening hangte nangphan nangpithi long-etlo. Nangchir kodaklo? Nanglangbong kodaklo? Ne nangvanpi-et. Nele ning hanglette nangpithi longlo. Bonta nangli ke recho arnam si nangliphan recho nangkebattang abang pu pen apotsi neli nangliphan nangsusedetlo pusi thanlo. Don atum, David le aning hangte alangli Saul aphan pithi longlo, havarsai longlo. Bonta David chini, alar kehui ke chokche, alar kehui ke hingno pu alangli chini peme, lasi alangli alar kehui akam klemkledetlo. Rome asor aphan Paul ketok akido angdengpi 12, angdengso 1921 along ilitum lapuson alam kelongdam do. Alar kihui nangji ke ilitum kali. Monit hijan alar kachihui seroi varet le kechokji kali. Alar kihui abang do Arnam. Arnam si alar huiji. Ilitum monit hijan alar chihui nangne. Jo lapuson. Lasi David Saul aphan pithithedetlo. Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 5 angdengso 38 pen 48 along ilitum lapuson alam kelongdam do. Mek alar mek, so alar so. Pu kechokchelo, pusi Hemphu kipu. Aphrang ahut to monit atum kachinine pen ajoksi kalili kalanglang klemlo. Mek alar mek, so alar so, pu alar chihuilo. Bonta lason kali. Kachinghon seroi si kenangji, kachidiya seroi si kenangji, ning kachipiding seroi si kenangji, pusi Hemphu ekethan. Lasi, la ithe alam ning chibi ponlonang, alar kachihui ke ilitum monit atum akam kali, Arnam akam. Hini akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan ketok aphrangsi akido pensi ke-endam, angdengpi 15, angdengso 45 pen 49 an. Laso alam along ilitum lason alam si kelongdam. Paul sangho kangthir Adam, atheke aphrangsi amonit, lapen Jisu Christ. Latum banghini aphansi kapangbar. Ilitum ta chethan longbomlo. Adam pen ajok kithi nangklanglo. Adam pen ajok pap nangdolo. Bonta Jisu Christ pen ajok aphrang ahut kahingno ason an non nanglarlo. Alangli pen ajok chethe kimi nangdothulo. Alangli pen ajok hirjume kelongji avarsai nangdolo. Alangli pen ajok monit atum rengthupo. Alangli pen ajok monit atum pap pen chesongsi chepehai unlo. Don atum, laso alam mathatha. Ilitum ahemphu Jisu Christ, ilitum along vanglo, ilitum alongsi nangthedunlo, nangdingdunlo, anke alangli ilitum monit atum aphan nangkapereng pungji aphan, sining amo ajo ekipiji pu aphan, alangli ilitum aphan nangchethokpidetlo, avi aphik nangchipibupilo. Lasonsi pini arni ilitum Arnam asomar, arni asomar, alangli pen ajoksi longlo. Hemphu aphan ilitum arni arni ta ning chingduk nangji. Alangli pen ajoksi pini arni ilitum chethe vangphun. Lapu pe tangte siksak pikji apotlo. Lapen pirthe nangkedo amat ta amo kevangve, thang kasuli ledet, alam akamsi mandetji apotlo. Jo lapuson. Don atum, birta keme abangke ilitum Luke ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 6, lapen angdengso 27, lapen ha 38 an alamsi pini arni ke kaporhi. Labangso alam nanglitum ning doji, lake chu arui het ilitum kaporhi dam alam abenglo. Halaso arui ilitum lason alam chethan damlong, hirjume kelongji ke komat atumlo. Lapen hirjuno kelong atum ke komat atumlo pu. Pini arni ilitum kosonsi kachinghon nangjima, kachematha seroi nangjima, kosonsi ilitum ehutur atum aphan kamatha nangjima pu alamsi ekethan. La Hemphu ekethan alam ke aphrang ahut bang monit atum keklemkle akamsi pini arni Hemphu ilitum aphan nangpeklem toi. Phutur atum aphan chinghon nangji pu. Mek alar mek, so alar so pu aron ke chokchelo. Varnon, aron kimi le nanglitum rimnon pu. Kopi aron lo? Kanghon aron, kanghon ajutang. Jo lapuson. Lapen kachinghon puta, ilitum emethang ale aphan le kachinghon nangji puta, Hemphu ilitum aphan nangthan. Bang aphan kecho kejun hangji pulo tangte, kavedet atum aphan le hang paphrangnon puke. Kedokok atum aphan hanglo tangte mo alanglitum ta nangliphan nanghangthudet pu. Lapulo, lapu tangte nanglitum sining pen ke thang anong-e ta longlelo pusi Hemphu ekethan. Ilitum laso aron kroilone, kroikrelone, chematha lonang. Lapen kipi kapijir ta lason thakthaklo. Mo bang nangchipithuji pu amonit aphansi ilitum paramchot, pichot pulo tangte kopi akacheprek si kedolang pusi Hemphu kipu. Bang arnam kirire, arni kirire, arnam arni kachininedet atum ta bang lason keklem he puke. Nanglitum ke halahei hei atum pen aparsi chepeme nangpo, chepechok nangpo pusi ilitum aphan nangkethan. Kalanglo don atum. Bang aparsi ilitum klem nangji. Bang aparsi ilitum inghon nangji, ingjinso nangji. Lapuson le ilitum klem thek, dam thek pulo tangte, arnam le kechoklim asonsi ilitum ta kachepechoklimji aphansi kabor-ilo. Lapen lake keme-o kechok-o akamlo. Lapen non eson alam dolang, kangsai. Kangsai alam, komatsi kangsai nangji ma? Komatsi kangsai nangne ma? Hemphu Jisu Christ ke lasonsi ekethan, bang aphan ingsai ri. Hala mo pen ilitum kachethan, alar kachihui ke ilitum monit atum akam kali, arnam akam pu alam asonsi non Hemphu nangkethan ke lasonlo, bang aphan ingsai ri, anke nanglitum aphan ta nang ingsaiselo. Jo. Anke bang aphan pinon puta alangli ethanthu. Anke nanglitum aphan ta nangpipo. Lapen nanglitum aphan, matha tha dei. Nanglitum aphan buprup, teng peme, sit peme si nangpiji pu. Pima nanglitum keteng asonthotsi nanglitum aphan ta nangtengthuji. Pi-o pulo tangte long-o pu. Pichom pulo tangte longchom pu. Alam ke lapuson anvet. Joipik. Keklem si kethek-i ne, kethekthe lo ne, bonseta ilitum keklem nangji akam ke joipik. Pi-o non, mo long-o pu. Pichom pulo tangte, kelong kelongchom pu. Lalo, don atum, ilitum ke koson amonit atum ma? Lale chematha lonang. David, Saul aphan kapithiji avarsai longlo. Bonta alangli ke alar kehui nangji abang kali pu chemathasi alangli alar huihedetlo, Saul aphan pithithedetlo. Ilitum ke koson atumlo? Bang atum aphan kelang selet kelang hijim atum ma? Kali tangte bang atum aphan kanghon thek atum ma? Lapen ilitum bang akahingno apot ton-e ma? Bang aphan pinrem ma? Bang aphan kelang rem, kelang sit, bang aphan ekeputot, kipusit lapuson do ma ave ma. Lason ke kertanglo, lason ke keklem kleden nangji akam pinaklo, lasi ilitum chomathanolo. Anke don atum, kerip-i alam ke lalo, ilitum jongsi chinghon he, chemathathe, chediya seroi re pulo tangte, ilitum halabang klemri pu akam si klemrongpo. Alar si chihui varetpo. So alar so, mek alar mek, no alar no pupo. Anke lapu ke siksak dakpo. Alar kachihui ansi dokhangjangpo. Monit atum ke pudamlo tangte, amek ave-etpo. Amek chehor-etpo ke. Ano ta cherot-etpo. Anokan ta ave-etpo. Aso ta ave-etpo. Jo lasonlo, alar le kachihuiji pulo tangte pirthe athak ke lason amek kave, ano kave, anokan kave, aso kave atum si plengchongpo. Chokchelo lapu ke, lasi alar chihui nangne, alar kihui abang do, komatlo, Arnam. Arnam, ilitum along nangdodun, alangli nangchinidun, alangli si kangsai abang. Don atum, ilitum akam ke kachinghon. Lahelo ilitum akam. Lasi chinghon seroi lonang, chematha seroi lonang, chingjinso seroi lonang, chediya seroi lonang. Jisu Khristo aphan ronang.